Đỉnh Mẫu Sơn ngắm các chị gái xinh đẹp nhá. Đây này, xinh đẹp đây này. Nhất, nhất, đẹp nhất, xinh đẹp. Hát Thi giao duyên đây. Ây dồi. Ây dồi. Như hai anh trai này có vẻ mặt nghiêm nghị quá nhỉ? Tươi đây, tươi cho này trai vào. Gái đẹp hơn chứ. Đúng rồi, đây là vì đây nó chèn ép hết rồi. Được rồi chị ạ, cảm ơn chị nhá. Lúc đấy comment cho em vào. Mơ mình lùi về đây chị ạ. Cái này mà ơi. Chẳng mấy mưa thì cầm vào đây không em nhé. Chị đi theo chị cầm hộ em. Cầm theo chị đi. Nhà lông ma năm cho nó không ơi pang. Nhà thấy cho pay lông lăng, để pay lông ơi. Chưa, mới được có 13 phút. 10 phút nữa đi, chị ơi. Nó không đủ vào, người ta không được nghe hết, người ta mắng đấy.